Kumpipate Nihna, bung 11. Juda kumpinu Athalia. Huan Ahazia nu Athalia in a tapa a si chih a theihin a thou a, kumpipa tapa tengteng a that vek hi. Ahazia tapa Joas bel kumpipa Jehoram tanu Ahazia sanggamnu Jehosheba in kumpipa tapa a thahte uh laka panpi mangin a dontu toh lupna dantan a omsak a, Athalia muh theihlouh dingin a sel ua, huchiin thah ahi ta kei hi. Amah bel amah toh Toupa in ah kum guk a kibu ua, huchiin Athalia in huai gamah vai a hawm ta hi. A kum sagihna ah Jehoiada in Kerot mite leh galvil sepaihte laka mi sepaih 100 heutu a samsak a, Toupa in ah a kiangah a pi lutsak hi. A kiang uah thu a khung a, Toupa in ah kichiamsakin kumpipa tapa a musak hi. Aman, ka hih ding uh hichibang ahi, na lak ua Sabbath ni a hong dingte leh seh thum suah seh khat in kumpipa in ah in na veng ding uh, seh thum suah seh khat bel Surkulh kongpi ah na om ding uh, huchibangin na veng ding ua, a siat ding na dal ding uhi. Na lak ua pawl nih Sabbath ni a pai dingte kumpipa kiangah Toupa in a veng ding uhi. Michihin galvan tawiin kumpipa na um suak ding ua, kuapeuh huai huam sunga hong lut na thah zel ding uh ahi. Huchiin kumpipa a lut leh a phawt zui vialvial un, chiin thu a pia hi. Sepaih 100 heututen siampu Jehoiada thupiak bangbangin a hih ua, amau heutu chiat Sabbath ni a hong dingte leh Sabbath ni a pai dingte a pi ua, siampu Jehoiada kiangah a hoh uhi. Siampu in sepaih 100 heutu Toupa in a om kumpipa David teipite leh lumte a pia hi. Galvil sepaihten galvan tawi chiatin temple sik taklam apan veilam tanin maitam leh in zul a kumpipa adingin a um khum uhi. Huchiin kumpipa tapa a hon pi khia a, lallukhu a khusak hi. Theihsakna thu a pia a, kumpipa in a bawl ua, sathau a nilh ua, a khut uh a beng ua, Pathian in kumpipa hondam hen, a chi uhi. Galvil mi leh mipite husa Athalia in a na zakin Toupa in ah mipite lakah a va hoh hi. A en a, ngaiin, kumpipa dan dungzuiin khuam zulah a na ding a, sepaih heutute leh pengkul mut mite bel kumpipa kiang naiah a ding uhi. Huai gam miten nuam a sa mahmah ua, pengkul a mut uh. Huchiin Athalia in a puante a bot kek a, guk sawmna, guk sawmna ahi ta ve, a chiin a kikou hi. Siampu Jehoiada in siampute tunga heutute dia a seh sepaih 100 heutute thu a pia a, kiang uah, sepaihte kikalah a pawtsakin, kuapeuh amah a zui namsau a satlup ding ahi, a chi hi. Siampu in Toupa in a thah ding ahi kei, a na chi ta ngal a. Huchiin a man ua, kumpipa in ah sakolte lutna lampi a paiin huaiah a that ta uh. Jehoiada phuahthaknate. Jehoiada in Toupa leh kumpipa leh mipite kikalah, kumpipa leh mipite kikalah Toupa mite a hihna ding un thukhun a bawl hi. Huai gam mi tengteng Baal in ah a hoh ua, a hihchim ua, a maitamte leh a limte a hihnen dimdem ua, Baal siampu Mattan leng maitam bulah a that uh. Huchiin siampu in Toupa in vengmi heutute a sep a, aman sepaih 100 heutute, vengmite, galvil sepaihte leh huai gama mi tengteng a pi a, Toupa in apan kumpipa a pi khia ua, galvil mite kongpi tawnin kumpipa in ah lutin kumpipa laltutphah ah a tu ta hi. Huchiin huai gama mi tengteng a kipak ua, khopi buai louin a om ta hi. Athalia namsau in kumpipa in ah thah a that uhi. Joas in vai a hawm pat laiin kum 7 a upa ahi.